Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Tuini 2024 October ni 16 ni ahcun kilkip ih dobor a tong rerotu Israel timi thulu kan relkhawm ding. Leitlun thuthang a hleice in Middle East Israel lam thuthang kan ngai tikah an thuhram le tui boruak umdan tlangpi rak hmuh thiam lo cun thuthang ngai hi a bangbo thlak ih a hit mualmo ih lung khal a lut thei lo. Cutikah Middle East background le tui thil a cang rero laimi thutlangpi kan relkhawm hnik pei. Middle East tak hi cun leitlun lu a va ti zing ve aw. Kan sen lai ihsin Saddam Hussein, Osama bin Laden leisan tuini tiangah sisehla, a reh hin a reh thei lo, a dai thei lo, tuah Hezbollah tiang a rung si Iran thubuai ah. Khatlam khatlam in a bawm kha mawh hlah, a han kha mawh hlah ti vek an si ih, Abraham ih fate pahnih a simi Ismael le Isak ih cithlah pawl ih thubuai hin tuini thukham thar san neknek san thar tiangah hngor a nei ringring cu si hi. Nikum October ni 7 ihsi a thokmi Hamas pawl in Israel kut an va thlaknak an Yom Kippur puai an ti ih Supernova Sukkot Gathering an ti music festival an neihmi ah rinlopi in Hamas pawl in ralthuam thawn mipi pawl an va cil nuai ciamco ih, cumi a cam, Yom Kippur cam a rung thlen leh tikah tuah buainak a suak sal lala. Yom Kippur timi kha a thuanthu tak cu Yom Kippur hi thil ṭha a si. Ngaithiam awk tonnak, thianhlimnak an ti ih, tuu paki phaw in an hmanmi puai a si ih, Moses in Sinai tlangah thukham a va lak lai ah Israel tefa pawl kha milem bia in Pathian an rak phatsan ih, cunah Moses in Sinai tlangah sual ngaithiam dil in a va feh ih thla a va cam ih, cumi si a ra tlun sal caan sual ngaithiamnak, thianhlimnak timi puai a si nain Yom Kippur puai densen in Hamas pawl in an rak do ih, tuah Hamas lawng si nawn lo, tuikum a kum khat kimnak cam ahcun Hezbollah thawn nasa tein an buai si ih, Hamas pawl thawi an thubuai lai khan Hezbollah kha an hrawl aw cia ko nikum tuvek caan ihsi khan. Hamas thawi an rak ter awk lai khan cun an rak ti ve men Hamas pawl khan an i neh ding ci dinhmun hi an si lo lawlaw. Santhar thiamnak thil, thiam thil khalah, thlingthlaknak lam, spy lam khalah sehla, ralkap dinhmun khalah Israel in anmah lawng kha cu an ti tham a kim lo. Asinain, ziangah so tuini tiang Hamas pakhat hman an nuai cimit thei lo ti le ralruk timi hi cu nuai cimit a har tuk. Mission complete timi um thei ngaingai lo ih Vietnam ral lai ih Henry Kissinger ih ṭongmi hi a fiang zet. Ralruk timi cu pakhat hrelh lo ih kan coih fai thluh thei a si lo ahcun kan neh kan ti thei lo. Pahnih khatte an rak tang lai a si khal le in neh a si ringring a ti. Cuih ruangah Israel hin an hram ihsin ringtung thei nawn lo dingin kan nuai lawlaw ding an timi hi a san a um a si. Ralruk timi cu a buaithlak zet cu a hleice in Muslim pawl tla hi cu puan an sin ziarziar ih an nunau khal, an khualak tlangmen pawl khal, an ralkap thihcilh ngam pawl thawn thleidan theih an si lo. Israel vek ih spy nei ṭha hrang lo ah tla cun va terh ci hi an si zik lo lawlaw. Middle East boruak hin ṭhat lam a pan thei zik lo tiah Middle East lam mithiam pawl hin boruak a siat vivo ding thu hi an rak zum cia hrimhrim ih, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in Lebanon thawi an ramri ih Israel mipi pawl a thucahmi ah, Lebanon lam ih saklam ramri um kan mipi pawl rak lungphang hlah uh, nan hmun le nan ram nan khuate ah nan tlung thei cing ding, a ti. Cutikah Israel in napi in tha a thawh tum ti cu mithiam pawl in an rak hmu cia zo. Kan dungte ah kan rel rero ih hmaisa tla khan walkie-talkie le pagers pawl, Hezbollah pawl ih hman laimi a puak ti kha. Ziangah so khavek thil hlunpi pagers ti vek tla hi an hman duh rero Hezbollah pawl hin a san a um a si. Zoso tulai smartphone um san ah pager ti vek hmang paih rero ding. Pager timi hi cu kan theih vekin cakuatnak tlak hman a si lo ih biakawknak cu sim lo, signal awknak fangfang ka lo bia hai a si ti sim awknak fangfang thilri a si. Ziangah so kha kha an hman rero ti le khon Lebanon ih an kilhimnak lam ih an bawitum pakhat a simi, cun amah hi Hezbollah ih hruaitu hlun a si. Tu khalah thu pe in a dung ihsin boruak tawlrel rerotu Fuad Shukr an rak thah dan ihsin Hezbollah pawl an ning a ṭih thluh a si. Ziangtin tile a smartphone hmanmi ih phone line kha an rak hack ih anmai sungmi vekin an bia a si. Beirut khuapi ih a umnak innpi kha sawng 7 lai si, a hnuaitabik sangtu sawng hnihnak ah office a nei cun a to ih a sawng hnihnak ih tan kah ding a si ahcun mithi tla tampi an um thei, amah khal kah ngah a har ding ruangah amai umnak a cennak inn a simi a sawng tluntabik sawng 7nak ah hung kai dingin an ko. Anih khal le thungai ah nei in amai inn a khaan ahcun a hung kai sawng 7nak ah cuita cu si vanpar sin an rak kah that kha. Khami sin Hezbollah pawl hin Israel pawl hin duhtawk in kan smartphone hmanmi hi in hack thei ih kan umnak ziangkim an thei thei ti kha an theih tikah an ṭih ṭan ih Hezbollah hruaitu pawl in thuthup ngai te an sim awknak dingah cun huahlan lai 1980 so ih hmanmi pagers le walkie-talkie in anmai radio frequency lawng thawn an bia aw ngam thlang a si. Khai July ni 30 ni ih Fuad Shukr an thah ṭum ah khan Iran ih an ralkap advisor a simi Milad Badi le mipi pali an thi tel ih minung 80 lai in hriam an tuar tiah an than. A vuinak kha August ni 2 ni ah an tuah a si. Kan dungṭum kha pagers thu hi cipciar in kan rel man lo ih ka run rel sal kei. Hezbollah hruaitu pawl ih hmanmi pagers kha bazar sungah le office ah zinpi par tivek khal a rual in signal an dong ih cakuat vekin ṭit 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 tiah a awn ih a puak rupro a si. A puah dan kha tai ih thlaih si le tai hrawng a siatsuah, hnai an rak ngai lai si le an hna le an depdep tluan hrawng a parh. Cule signal rung lut khai ti an zoh zawn a si le an mit zawn, mit hmai zawn tivek si na lo thei lo a si. Cule an hruaitu luban pawl an batnak si tikah mi pakhat thahnak ding tawk hrawng lo le siatsuahnak ding tawk hrawng a si. Khati rapthlak zet ih a vun puak khan an chui ciamco si Lebanon cozah le Hezbollah pawl khan. Cutikah an puh hmaisa bik mi cu Japan ram Osaka khuapi ih Icom Company le Taiwan ram ih Gold Apollo Company an puh. Anih cun khavek kan suah nawn lonak kum 10 lai a rei zo an rak ti. Cuhleiah kan ih suahmi ngaingai a si ahcun a sungah khan kan trademark logo te a cuang ding an ti. Cumi le a cuang fawn lo tikah a lem ti cu a ciang. Sile zawi kut thla kha si ke le. Khai Apollo Company hnen thotho si rak khar sawngtu kha Israel spy Mossad in an hmin lang lo te a thup te kutdung lei an onmi company pawl an si ih, cu pawl khan tuante sin smartphone zong khal in thang an kam ih, smartphone an hmang nawn lo ti an thei sin pagers ah khan thang an rak kam a si. Pager puah thei dan hi phun hnih in a um ih, amah hi lithium battery hmang a si. A battery a sa tuk ih puak ding sisehla, a hngor tla na lo ding. Cuhleiah a rual khan an puak ciamco lo ding. Cutikah a cang theimi dang pakhat an timi cu a battery kiangte ah khan puak thei thilri chips te an thun si ding. Sile a chips lawng puak thei lawng thun sehla a puak cuang lo ding duhduh caan ah khan tuita cu a rual in an puak hai tikah ruah ding a um. Cui chip sungah khan software thun a ṭul si. Cui software khal le Israel spy pawl ih thiam zawng tak, puak thei thil khal le an thiam zawng tak a rak si veve ih Israel in kan kutthlak a si ti hi an phuang aw maw, phuang aw lo cu ret ṭhat ah anmah thotho a si ding ti hi cu a fiang. A ṭul si lawm, ralruk pawl thawi ter aw ringring an si ih Hamas khal, Hezbollah khal, a dang Muslim ralruk pawl khal khi sisehla, mipi thawn thleidan theih lo khin an um ih, mipi lak ihsin cover an la ih, mipi lak ih rel in an run do ṭheu tikah thleidan thiam a har ih, khai pagers pawl, walkie-talkie pawl an puak supso cun Israel spy pawl cu sizung lamah an rak thleng leh zo ding. Zoso sikhan ra piah, zoso sizung ra ṭin aw ti kha an hruaitu list pawl le anmah thawi pehparmi pawl an zoihnit theinak ding a si. Cun an thah theinak ding a si, a rak thi lo pawl khal zoihnit theinak ding ṭha tak a si. Kan si lo ti kha a theih nawn zik lo ih, cucu Israel spy pawl ih thil thiam thil zawng tak a si, khua hlan ihsin. Le hi thu cu kan tan duak hrih ding ih, asile Israel do bortu pawl cu zo sawn si? Tuah hin ral panga a do kop a si Israel hin. Anih kherkher si lo sehla a ol lo nasa ding. Asinain Israel hin a hreh lo thu hrosuang in a phuang rori si. Tufang ih Israel ih do ral panga kan timi cu zozo saw ti le, pakhatnak, Gaza ram ih Hamas pawl, pahnihnak, Lebanon ih Hezbollah pawl, pathumnak, Syria ram ih ralhrang pawl, a palinak, Yemen ram ih Houthi timi hriamkai bu ralhrang pawl, a panganak ahcun tui Iran hi an si. Gaza ih Hamas pawl cu kan thei thluh ih ka rel kan ding ih Hezbollah thu hi malten vun highlight duak sehla. Hezbollah lakih an hruaitu kikawng mi 11 lakih pakua hi a that fel zo ih Israel in tubaite ah. Cu pawl cu September ni 27 ah Hezbollah hotu Hassan Nasrallah a thahsak ih cu thluh in a cousin Khalil Yasin a aiawh ah an hril ih cu khal cu Israel pawl in September ni 28 ni ah an that cih. A aiawh ding an hrilmi Hashem Safieddine khal October ni 3 ni ah an that cih lala. Zarh khat sungah hruaitu 11 lakih paruk an that ih a dang pathum cu tubai ah an that si ih, ziang le khaw le an hruaitu luban pawl an 11 khal in kawng ding ko in kill bill an nei cia ti cu a fiang ih, an kill bill vekin a sangsang tein an phil vivo cu a si. Cun pathumnak Syria ram ih ralhrang pawl khal hi Israel pawl in bom thawn an va thlak ciamco ih, an Iran hruaitu khal an that tel, an ralthuam hmunpi khal an va nuaidarh sak thluh. A palinak ah Yemen ram ih Houthi tapung pawl an si. Annih hi 1990 so ihsin an ding ih, an lawng hmunpi, an ralthuam bu, cu thluh in an camp pawl khal Israel pawl in nasa tein an siatsuah sak dah. A panganak cu tu Iran hi si, missile thawn an ṭhuang hnohno lai. Thu a feh sual pang cun a poi sau thei zet ding. Cule hiang Hezbollah tivek, Hamas tivek pawl hi an dung ah hin Iran hi a ding tuk. An dung ihsin ralthuam hi kut dung leh ringring ruangah a ṭei a khan bik a simi Iran thawn tu ah hin an ṭhuang hnohno cu si hi. Nauhak lai movie zoh vekin vun rel sehla, Israel lam ih minta Benjamin Netanyahu amah tein a ding ih misual panga in an bor. Pawpi pakhat kha a dung a hmai sin hyena rual in an keu bor ciamco vek a si ih, ziangtitakin cingfel kei hai maw? Hi film hi cu zoh a that hmel tlat ka rak cuan ding. Israel ram ti mai loin Benjamin Netanyahu ka vun ti kherkhernak san cu Yom Kippur ih Hamas thawi buainak 2023 October ni 7 thil thleng le tutiang ih a hnuthlurh hmalak dan ah hin Israel mipi hi an lungawi lo si. Kan Israel mi nunnak a liam tam tuk, na lak tlak lo tuk an ti. Sanda an piah ih thawng tla seh ti rori thawng thlak tiang tumin mipi hrekkhat hin an nor rero lai si. Asinain tui ṭum ah hin mipi duh a hlawh sal ih minta a rung si sal a si. An party tiangin an hmat a ṭhat phah sal ih, anih hrang khalah a hmat ṭhami hi tisiat cia si lo. Hezbollah hruaitu pawl siseh, an dung ih a phen ih a dinpitu pawl khal siseh, a nuai vivo cu a ṭul si. Hezbollah pawl hi zo ciah sawn si. Anih hi khuahlan ah hi tui an umnak Lebanon thlanglam ah hin rak um hi an si lo lawlaw. 1980 so ah khan an rak dinmi pawlkom a um ih, PLO an ti, Palestine Liberation Organization an rak ti. An hotupa cu kan theih lar zetmi Yasser Arafat a si. An dinsan bik le an tumtah bikmi cu Israel miphun timi cimihter asilole Middle East ihsi dawisuah thluh sal a si. An hrangah cun Israel hi mi hnoksak an si. Hamas a do ṭum le tuiṭum Hezbollah a do hi a thu a dang deuh. Hamas lai khan cun a thinlung kha pakhat ah pe thei ih a hmun kha a remcang ih an nai ih tui Hezbollah pawl umnak Lebanon thlanglam hi cu khu le kham tlanglak a si kan ti zo kha a buaithlak ih group dangdang vek an si ih an dung ihsin le Iran a rak ding ve fawn. Ngaingai ah cu Iran hi Israel ih a rualpi ṭha a rak si ṭheu, 1979 tiang hrawng ah khan cun. 1979 kum ih Islamic dothlengnak a ra suah ihsi khan a hlan ih rual kha ral ah an cang ta cu si. Cuih si thokin Hezbollah le Hamas Israel do duh hriamkai bu pohpoh, ralhrang pohpoh cu an dung ihsin ralthuam in a bawm a si. Proxy war a tuah rero. Hezbollah timi hi ngaingai cun Hezbollah si ih, the party of God an ti, Pathian ih party an ti aw ve ngat a si. An thantar hmanah meithal kengmi kut, leilung zuk le a hnuai ih caah Aramaic ṭongin a netnak ahcun Pathian in nehnak a co ding timi an ngan ih an thinlung hi a hnget khoh ve em em a si. A tir ahcun hriamkai bu ralruk vekin an ding lawk nain an cak deuhdeuh ih an dung ihsin Iran in a rawlruk ringring tikah tu ahcun party in an run ding ih minister tla an nei ih ramkhel thu ah huham an run nei so vivo ih Amah a Lebanon ralkap bupi hnak hman in an cak sawn thlang ti si ralthuam lamah. Lebanon ah hin duhtu 100, huatu 100 an si ve Hezbollah pawl hi. Lebanon ram hi Islamic ram rori tin a ruah theih lo ding, khati rak ruat pang kan um si le an kan palh ding. An ram thuhla hi malte vun zoh sela, sakhuanak ah cokcawrawi aw ngaingai an si a nih hi. Lebanon alan hrimhrim hi rongsen tlar hnih te a tlun hnuai a um i a lai ah a rang um. Cui a rangnak hmun ah cedar thing a cuang a si. Hi cedar thing hi Bible khalah tampi a rak cuang i tui Lebanon hmun i cedar thing hi an ram i an sumtuahnak thil thupi zet khal a si. An rel dan vek a si le Egypt i mami an tuahnak, mami cu kan thei ding mi ruang sia thei lo i an tuahnak thilri i a si lak i telmi ta kha khi tawk Egypt daih i an tuahnak kha hi tawk Lebanon i ta cedar thing hnai pawl an hmang si. Noah san lai i an lawng tuknak i khai lawng i an manmi thing hnai timi kha hi Lebanon cedar thing hnai hi a si an zum i Lebanon i cedar thing hnai pawl le cedar thing hrimhrim Bible i a sunsak zia bungcang tampi kan hmu thei. Pahnih khat kan rel dawk ding i Samuel bu hnihnak bung 5 cang 11, bung 7 cang 2, Sam 29 siarnak 5, Sam 104 siarnak 16, Zakaria bung 11 cang 1, Isaiah bung 2 cang 3, bung 14 cang 8, Siangpahrang bu khatnak bung 5 cang 6, Siangpahrang bu hnihnak bung 19 cang 23, Siangpahrang bu khatnak bung 6 cang 6. Duhtawk kung Ezra bu lam le a dangdang khalah tampi a cuang nain kan rel tum a si lo i Lebanon ram hi uknak a phunphun hnuai an rak um dah, Roman Empire hnuai ah an rak um dah i Ottoman Empire, Ottoman ti cu Turkey, Turkey ram uknak sungah hman hin kum zabi 6 sung lai an rak um. 1299 ihsin AD maw, 1922 tiang. French uknak hnuai ah hin 1920 ihsin 1943 tiang an rak um. Hi French kut hnuai an rak um lai ah hin Catholic biaknak kan ti kei cu Roman Catholic Christian sakhuanak hin a rak ciah neh zet i biaknak khalah phun zakip an rawi aw. Cui biaknak cu ramkhel tiangah covo zem a si i tluktlang aw ten an um ram nuam zet an si, Islam ram ceuceu ah hin a ni hi. An mipum i zatek 27 hi Sunni Islam an si, zatek 27 thotho hi Shia Islam an si i, 21 hi Maronite Christian, za ah pariat hi Greek Orthodox an si, panga hi Druze, za i panga thotho hi Greek Catholic an si, za i pasarih hi Christian dang pawl tin an si. Parliament an ti Hluttaw sung khalah hin covo hi Christian le Muslim hi 6 is to 5 an ti, paruk panga tin tonak hi an zem aw a si. An rampi lungkim i vo an zem awkmi dang pakhat le cu an rampi president hi Christian a si ding. Tlangbawi pawl council i lu bik ah cu hmanah Sunni Muslim mi a si ding i National Assembly Hluttaw i president ah hin Shia Muslim, Parliament i Hluttaw i deputy speaker ah hin Greek Orthodox Christian a si ding ti vek ten vo zem aw derh domi tluktlang aw zetmi ram an rak si. An khuapi Beirut tla hi Middle East i Paris an ti, French i Paris khuapi vek an tian an rak ko i ram nuam le dai zet an rak si. Israel thawi huat awk le ral awk hi cu a tum hrim cu si zik lo. Zohman in Israel hi cu kan ral paih ka zum lo. Pakhat pa zuri cak lo te a si nain zanlam tinte a zuri tinten mi a sual mi a sawng sal paih ringring i zohman in ka lo ngam an ti duh lo i cutin a champion vek deuh khan Israel do hi cu a paih um zik lo tuk. Mi sawng sal a paih tuk, phulei sam le an paih tuk i kha. Cucu an dam khuasuahnak ding khal khi a si. Khi Middle East rampi ah hin an dam khuasuah theinak khal cu a si ve thung. Lebanon hin Israel a ral duh hrimhrim ah si lawn a el thei lo ruangah Hezbollah pawl hi an ram ah Israel ramri a hnuai lamah khin an ceng, an ceng i kiangkap i a el, an thu a el ngam lem lomi Muslim hruaitu pawl in PLO hruaitu hlun pawl i si thokin an kut dung lei ralthuam in an thuam, an thuam, an thuam cak tikah a karlak ah Lebanon cu awk aw ve tlat si. Cutikah kan vun rel le kei Hezbollah hruaitu Nasrallah an thah thu kha vun rel sela. Israel mo zet hin kum 10 lai an pel zo si. Thah ngah har zet ti si hmang e hi pa hi. Nikum tu vek i Hamas le Israel thubuai ah khan a rak hrawl aw dah zo i Hezbollah i an hruaitu Nasrallah hi. Cutikah Israel cozah hin Joe Biden, American President, an va rawn i kan sakhan ah suak seh kan that ke maw ti tikah, no a rak ti. That hlah uh ti kha kan rel zo kan dungah. Nan thah pang a si ahcun Middle East a buai thluh ding ih a dungah Iran a um ruangah leitlun thubuai ah suak ding an ti a rak kham. Aw, buai duh lo ah cutin US cun a kham nain tu baite September ni 28 ni ka suah ni kherkher sa bai. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu UN meeting a kai lai ah khan IDF, Israel ralkap lu pawl le Mossad an thlingthlatu hotu pahnih in an run call ih Nasrallah cu cutawk hmun ah a um ih cutin ti Beirut khuapi a umnak inn pawl le a meeting nak ding hmun a cekcin kan thei ih kan sakhan ah a suak cia ih tuah hin kan that duh kem an ti. Netanyahu khal cun yes tiah a lu a rak sut ih IDF le Mossad hruaitu pawl cun nitlaknak ramlam le UN mithmai tivek zoh ṭul loin a rang a rangin Beirut khuapi lam ah an kap aw suak ih an meeting nak building cu US tuahmi Bunker Blaster Missile an ti. Bunker Blaster Missile timi cu tui kannih lam pukpi in kahnak pawl vek ih zawngṭah hnge tivek, a tong ih puak tivek kha si loin, anih cu concrete innpi pawl khal a vun sawh ngah hin zur ti luan bu vekin a virh ciamco ta, a sungthuk a va thlen lawngah a vung puak ṭheu si. Hamas hruaitu pawl le Hezbollah hruaitu pawl cu khati an ti lo cun, anmah hi le mipi pawl nan that cuti khati an ti ṭheu nain mipi lakah sahimnak hawl in mipi lakah hin an um ih an mipi khal khin an thleidang thei ce lo si. Cutikah mipi cancih ih ṭhuat ringring an ṭul. Khavek Bunker Blaster Missile 80 rori in inn pakhat cu an ṭhelh lo. Kan ih SAC ralkap bang ih hitawk an hmuibahnak a veng kiangkap hrawng mipi ngah rero khan si ve lo. Hamas pawl an kah lai sin smart bomb an ti hnuhnu cun an tumnak hi zuk ti a lut zur zo si. Mipi tam zet khal cu an thi tel thotho cuti cing khal cun. Nasrallah hi a hmaisa bik a si lo vekin an philmi lak ih a neta bik khal a si lo ih a dung a hmai ah tampi an tlar aw hnenhnen si. Gaza le Lebanon thlanglam lawngah a si lo. Iran ram President kut kai awk thleng ding ṭum rori khalah Iran pawl ih an khuallian ih an sawmmi Hezbollah hruaitu kha Iran ram sung rori ah an va phil curco ngam. Iran hrangah hin a zahthlak ih tuiṭum tla hi Iran hrangah cun mithmai khui ih hei ngaihnak theih lo ih ningzahthlak a si. An zahumnak hi ciarbek lihong lak ih tla vekin an ruat a si. Kut an rulh cu a ṭul si, napi rulh cih an ngam ngai si lo ih an buai an hai ve laklawh nasa ding Iran hi. Ziahtile hypersonic drone pawl le vanzam pawl thawn vun ṭhua kan ti. Asinain khang kha Cold War san ih ralthuam deuh hlir kha an si ih na ngaipi cun a ti ngam lo. Sinain kut rulh lo le a mawi si lo. US ih sanction sipuai ih phih tuar hi an khop ve tuk thlang an ram hin Iran hin. Cutikah UN khalah hmai a balmi in an vui hram an nor ṭih hrut an ti thul sinain an tuar ṭenṭo si. Thungai cun an duh vek ngaingai in an cang ngam lonak hi Israel ih mei phahmi ka pal kei i cuk kei ti Israel ih ralrelnak thangkammi palpelh hi a phang zetmi a si. Israel in le Hamas pawl, Hezbollah pawl kut dunglei ralthuam pe ringringtu le vulhtu, PLO pawl tharak petu Iran hi kut rulh theinak ding le napi kut thlak theinak ding hrangih thangkam hi an i tactic a si ve fawn. Sinain do awk lo theih lo khal cun an do aw men thei, politics hi cu rel a har ih kan dung April thla ah khan Iran in a rak kap duah dah dah ih missile 180 lai in, asinain Israel spy Mossad pawl in nazi 72 dan lai in an kah ding thu hi an rak thei cia. Hrekkhat rel dan cun Russia intelligence hnen sin thu a put ti vek tla um ih tuiṭum hi cu supersonic drones an ti, aw hnak ih a let ruk ih feh cakmi drone pawl in le missile rocket pi cang pawl in a kap ve thlang ih hi an kahnak hi amah Iran hruaitu khal in a ṭong ih Iron Dome ti vek men cu thlalang hnakin hnip sawn. Zianghman ah kan kher lo kho a ti hrosuang ve kei ko ih Israel ram ih an ralthuam hmun le vanzam F-35 pawl umnak hmun a simi an nelrawn hmun pawl kha a kap tam ih tlawng inn khal a ngah kan ti nain zan caan ah a bat ṭheu tikah nauhak thi le hriamtuar an um tuk lo. Cule zan ih an kah hi cun a ra feh eng kha a hmuh theih zurzo tikah rak kah thlak salnak kha a nuam a si. Tuithla ni 10 kengkap hrawng a maw si khan Twitter ah Iran in hitin an ti, "Kannih cun kan tuah ding kan tuah zo, kan airul ding kan rul zo. Israel in in lehrulh sal lo ahcun a tawk ko," hitin an ti. Umtu dan cu Hezbollah pawl kha a nau le si bang seh, an vel thu zual an va ko ih, "Uh, uh, uh, kha ka vel zo," ti vek deuh khan Iran hin a tuah hrim deuh a bang. Iran pawl in an vun kahmi rocket pawl kha an olh ai ve lo, tuiṭum ta kha. Ziangahtile thlihlawmpi lengah hin an va suak vuahvo ih, cuihsin an rung tla leh ih, kha Iran le Israel ram hlatzia cu khi map ah hin a lang ih, minit 12 sung lawng si a rei. Asinain Israel in kha kha an rak kap thla ve man ringring. Amah Israel tak ih kah hnak hman in US in a kiang Mediterranean tipi ah khin raldo lawng thawn duty sak ṭengṭeng ih a rak kah thlak sak. Hi an voikhat run kahmi le an rak kah thlak saknak hi rocket voikhat kah hi US dollar in million tel ho khaw aw. Ei, Lairam bomnak ah in hlu sawn men hai seh law maw, kap aw hnuai hni lawn pam hmai in ti uh law. Iran hin a ralthuam ṭha ICBM hin nasa tein vun kap sehla Israel hi a talbuai ve nasa ding. A san cu Iron Dome in a kham thei lamlam lo. Iron Dome ih kham theimi cu khuapi pakhat kil theinak hrawng lawng si. A phei zawng ih khai Hamas vek ih an phei sai kan ti kei cu khami missile te tak tete pawl, tui pukpi mu vek deuh pawl lawng kha si a rak kham theimi hi. Iron Dome timi cu khuapi pakhat khuhnak arkho khuh vek fang a si ih a lak tlak tuk lo. Cule pheisai lawng in bom hi a rak kilveng thei. David Sling an ti pheisai. Tui ICBM pawl thli leng ih, hiti thli hlawm leng ih sangpi va fei rung suk tlak zurzo pawl cu a rak kah salnak dingah Arrow an ti, Arrow system hman ṭul ih Arrow 1, Arrow 2, 3 an ti. A rak kahnak dingah hin missile ṭha pawl ngaingai hman a ṭul ih vanpar thli lak peng 62 hrawng ih sangah rak va kah thlak a ṭul. A phei zawng cun ziangcan saw va tlan phei ve ṭul tile a phei zawng ih tah in maw a so zawng si lawn. Peng 1490 lai hla a phei a ṭul ih a so zawngah peng 62. Cuvek rocket ṭha pawl man khung tak hman ding hi a ol ve lo. An dung ihsi support tu America hrang khalah Arrow system hi Ukraine ah le a seu, Israel ah le a seu ṭul, amah le Mediterranean ihsin a duty pi tikah anmai ram president hrilawk le kutkaih thleng awk ding boruak hnok hnai thawn. Cui an buai lai remcang lai in Asia Pacific lamah thuhnok hlahnok rak um sehla China, Russia tivek pawl in buainak dang run tuah sehla America cu a hai dei nawn lo ding. Cutikah a hrangah ol lo ve zet a si. Middle East thubuai hi cun a hngor thluh ṭheu kan ti zo kha. Israel hrang khalah 2006 ihsin tuini tiang Hezbollah ralruk an buaipi. A liamcia kum 18 ahcun UN khan a power a sang zet ih thil hi a dawn in thulai a hawl thei ṭheu nain, tuahcun UN aan ngaitu an mal in UN hin power a nei mal deuhdeuh, a power tla deuhdeuh vek a si tikah a buaithlak zet. Amah Israel lala khalin a thu ngai paih nawn lo ih mahte cangcang ih cang hi a ṭha sawn a ti deuh a bang. Cutikah Lebanon thlanglam ih tui Hezbollah thawi an nuai awk ding khalah zawi mithmai hman a zoh duh lo hrim ih mitsing rumro in a tuah ding ṭul a timi cu a tuah rumro a si. UN hin an dawn, US khal in official tak cun va ti aw a ti lo, Iran thu khalah an nuclear cu va tham hlah a ti, sinain khatlam zawng takah cun cu lo hmuah cu na tham thei ti vek pungsan deuh si. Amah ten zawi mithmai hman zoh loin a nawr rumro a si tu ah hin. Beirut tiang an va thleng ding le ding lo cu ret ṭha sisehla, ke ralkap in ih tui Lebanon an luh dingah hin Israel cozah in Lebanon thawi an ramri tluan ih Lebanon tiva a simi Litani va ihsi peng 30 tiang mipi pawl rak sip uh a ti. Mawtaw veivah khal an siang lo. A san cu hitawk hi Operation Zone ah kan ret ih thungai kan thlak tum a tinak si. UN in a kham rero nain a kham thei lo. Rak tlan uh, rak saseng aw uh a ti rero cingin a rak tlan lomi UN milai bawmtu pawl siseh, rammi pawl siseh, cancih in tuah hin a nuai tel nial nual zo ih a vuivai nasa. Lebanon lawng a si lo, Iran khalah hin an nuclear tiang hi US in va siatsuah hlah, an nuclear program cu a ti nain tunaite ah cyber attack in internet lam in an hack phawt ih neta hin ziangtin ha an ti ding ti hi rel thei lo. Israel mizia hi Iraq san lai ah khan Saudi le Jordan ram tlun kan in an vanzam in an va feh ih Baghdad ih Iraq ih an nuclear plant tuah rero an tuah thokmi an va nuai siat darh thluh dah a si kha. Curuangah Israel ih kut thlak dan ding cin hi nikhua lam vekin rak rel khal a theih lo nasa a si. Tui boruak ih sain lo tak vek ih rak buai ve ding cu US President ṭuan laitu Joe Biden hi si. Tui USA hrilawknak boruak hi a va hngor ban tlat a si. A san cu Democratic acozah parah mipi ih demnak le mawhsiatnak tampi a thleng thei ih, cucu khatlam Republican Party hrangah tla cun remcang tla a rak si riangri men thei. Donald Trump in le President ka si ahcun ti a ṭong ciami um fawn. 2017 December ni 6 ni ah Jerusalem cu Israel ih khuapi a si tiah nemhngetnak tla a rak than dah zo si kha. Le khalam cu kan ret ṭha hrih ding. Tuiṭum Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu UN meeting a va kai ih performance a tuahmi te kha kan hmu ding. Hmaisa video ah kan rel zo ih a va luh ah palai pawl an suak cece. Mi mitkem hlawh tuk, mi hmai ih UN ih thurel ih feh ahcun nuam lo tak ding si. Mi fit aw lo sisehla cu nuam a ti lo nasa ding, asinain hna thak lo. Palai malte lawng an rak tang nain a thurel ding keel a rel a si. Zuk pahnih a run keng ih a kehlam ahcun thluasuahnak si, a vorhlam kha siatsirh timi zuk pahnih a run keng hrim a si. Kha leitlunpi zoh uh, tu ah hin anmai ti vekin Hezbollah thu khalah sisehla, Iran thu khalah sisehla, an mission hi limited, localized, targeted si. Mission pakhat te kan tuah duhmi kan tuah ding ih hi operation kan ṭheh cun kan kir mai ding. Buainak dang hnawi hnih hlah seh ti kan duh. Midang rak hrawl aw hniai hniai aw hlah uh maw ti a hro cia. Curuangah Middle East ram hi kangmei hi a hliau nan duh lo le rak ngui men uh, tui ka tuah tummi hi in tuahter men uh, a ti pungsan a si. A san cu a kehlam kenmi ah khan blessing ti si, thluasuahnak ti si, a rel tum cu tui Middle East rampi khi khimi paltlang loin leitlun sumdawnnak hi a feh thei lo tikah, hitin tiriah rawn a hlan vekin sumdawnnak hi feh tluang nan duh maw? Maw buai cece, ka vorhlam kenmi vek ih curse a ti, siatsirh vek hi ha nan duh sawn? Nan duh asile hi kangmei te takte ah hin datsi run toih hmen uh, hliau vur vo lawlaw seh. Kannih Israel cun kan dam khuasuahnak ding hrangah hi thil hi kan tuah ding ih in hnaihnok ṭheutu a ci kan mih tum ih a hrawl aw duhduh run hrawl aw uh, buai hi nan hril a si ahcun nan thu a ti a hronak pungsan a si. CIA, American Central Investigation Agency ih an chief William Burns khal in Israel le Iran thu ah hin zokhal in do awk ngaingai hi cu an duh lo veve in a lang nain an thulak dan le ṭuat dan a feh sual pang citcet ahcun buainak hi a sosang sinsin thei, cucu thil poi tuk a thleng thei a tin a rak rel dah. England ram UK khal direct cun a hrawl aw miah lo nain raldo vanzam thawn tlunvan vansang ihsin information thu a rak la ih a hmuhmi pawl Israel pawl a sim ringring. A san cu ziang so, Israel a thin a hngirh ṭeu ih Israel thisen lei ih a for pang cun a ṭha lavang ti hi leitlun pumpi in hnawiza kan hnuk pang dah kei an ti ruang ih duh lo cing ih hrawl aw tum lo khal hrawl aw, ngui cuh tum lo khal ngui cuh rero an si. Iran thaw tla hin tuah hin buai sosang pang sehla a khi kiangkap tluan ih zinan phur le thilri phur lawng tum pipi pawl khi an fehnak keel a zawh thei nawn lo ding, zin a pit ding, a pit lo cang hmanah do awknak hrial in a nahzi tel hitin vung kuih in vung hrial duak men hman sehla khi vek lawngpi pawl cuti nahzi kar ziangmaw rei lo te an vung pial men ah khin leitlun zinan ret le thil ret pawl vuk tin a cang cih thei si. Curuang a si, a poi tuk ding timi an relnak cu. Tuah hin UN remdaihnak ralkap bu a simi UNIFIL khal in Lebanon ah bu khuar in tu hi ṭan an la ve rero ih remdaihnak tawlrel tum in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in tuithla October ni 14 ni ah UNIFIL pawl kha dungsip dingin thu a pe a si. A san cu khai hmun kan run nuai ding tikah mipi menmen siseh, nanmah UN remdaihnak hriamkai bu khal seh, rak um hram hlah uh, midang bawmtu pawl khal in rak sipsan uh, nannih lo kutthlak tel hi ka duhmi a si lo lawlaw. Asinain nan rak um ih kan kutthlaknak ih nan rak tuar ngah pang a si le kan ih mawh a si lo, Israel kha sual mawh in run puh hlah uh, tiah a sim cia rero. October ni 8 ni ah khan Hezbollah pawl in Israel lam hi ralthuampi 10,000 leng loin an rak kap ve. Cumi a vun kutrulh salnak ding hmucia in UNIFIL pawl hin anmai inn le an office pawl le an gate pawl kan rak kil ve a si, tiin anih cun an rel fiang aw ve. Ziangle Middle East boruak cun ṭhatlam a pan thei hrih lo cu a si hi. Thlacamnak thawn leilungpi remdaihnak hrang kan ṭan natsat cu a ṭul a si. Hezbollah, Hamas, Iran ti pawl lawng hi kan hmu ding an si lo ih, cumi phenah anmah Palestinian Authority timi an ding ve ih, ziangle Islam ṭangrual pawl in Israel cimih tumnak ih hmalaknak a si. An thuken le hi do awknak thianghlim ih thihhnawh hi vanram ih co ṭha conak a si ti a si tikah buaithlak ngaingai. Capoh ih an rel ṭheu vek, himi an phuai ih lut ding cun thusuhnak hmaisa bik interview khalah thihhnawh bom voi ziat sawn a puah zo ti rori an sut awn ti capoh men si kha cu. Cutikah hivek pawl lak ih tlangleng an si tikah Israel hin tuih a ral panga kan relmi pawl hi ringtung thei lo ih nuai cimih ding le hrekkhat ramtu pawl cu anmah ti ngam lo ding ih hrodaih hi a hna a si ve ih, ziangle buainak sosang vivo lo dingin thlacamnak in ṭan kan la kei uh. Leilungpi dam hram seh, Myanmar rampi dam hram seh, kan Lairam dam hram seh. A net tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law. Leitlun thuthang, a hleice in Middle East Israel lam thuthang kan ngai tikah an thuhram le tui boruak umdan tlangpi rak hmuh thiam lo cun thuthang ngai hi a bangbo thlak ih a hit mualmo ih lung khal a lut thei lo. Cutikah Middle East background le tui thil a cang rero laimi boruak a sami thutlangpi kan relkhawm hnik pei.